Nanglitum aphan pini nangkachopha ateng pen kevang apot nanglitum media abitum kadokave aphan chorolo. Pini dak nelitum methang asai hem Borjan Development Committee asai hem HDP along nelitum pini nanglitum aphan nangkephan nangkok labangke lalo, nelitum kapachethangji pu abangke. Nelitum pini executive kangni mesen pen pachunlo. Lapen ke pini nelitum chairman kimi, Borjan VDC chairman kimi aphan sita karchopon do, karchopon. Lapen ke pini nelitum klem choklem chodam aphan sita pini sita kacharkli. Lalo non abangke kechengsi abangke nelitum Borjan Development Committee pen ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum Borjan Development Committee pen choro alamthe pajirlo. Kachoro nangkok alamthe abang lason lo je, alangli nonghep jong nanglitum ta theklongpo social media along. Alangli Hemprek aputhak klardak pen kaningjedun apot nelitum Borjan Development Committee pen ta chorolo. Athe neli ta social media langpik, lapen alangli kethan lapen kan kipudun abang non hu abang ekdom mane ining sampik. Ne tip langdet, tip ni langdet, ekdom mane langlemdetlo, mane alangli la mane ningjedun. Mane la unclear, mane aphrang phrang atum ta ningjedunde pu pen ningje seta unclear li. Mane lam kethan thek nai mane di, laso ka-clear abang kethan ta hedi ining sampik. Non dui tum a CM sir kethan. Ta mane do mati di isivet alam le kethan ta ala kangnek han mi le than seta. Than thekthe, achok pi thekthe mane hala ingnek dunde kethan seta. Asa lason thot atum mo, mami jongsi than thekser abang pulote achok pi thek pulote, la monit atum aning arong apa ingnek soi titi. Lason thakthaksi, ilitum a CM sir ta mane la-an lo lam kethan mane hala state atum seta matha nangkok. Lason an ding ason ansi alangli ke non dulu ke ekdom kethandun kapajumi abang ining sampik ano. Lalo, lapen alangliphan ansose, ya, aphrang vang seta, iphrang vang seta ansose klem me dam me hirjume pidunlo. Lapen hini angdeng nelitum kachoro kangthuji abang ke lalo, itum a CM sir aphan le thotlo, lapen ke itum EM lo mate MLA. Mane non hejong, ilitum Borjan along chairman kimi kipi aputhak. Seta nelitum ta choro nangkok athe, hala Kaman Tisso non a chairman abang ke, ilitum VDC along seta VPR alongsi do. Lasi nelitum VDC pen seta alanglitum aphan CM sir pen, mate itum MAC lo, EM lo, itum MLA lo non ke, aphan ta nelitum VDC pen ta chorodunlo. Lalo, nanglitum arnisi herlang, nelitum press meet dak thotlo kang, ako pini thot ta ingni thulo. Nelitum chini si keme, lapen nelitum ke chini pakalo. Lapen non hejong seta border along, longni longthom, non keledunde ta do, lang ta keledun, nelitum ta ledun bom, longni ke survey dunbomlo, langdunbomlo, inquiry dunbomlo. Non la Longkathar pen Karagao adak along ilong adim manghumeme. Central a-jail an ke sopo, mane building lason wall kapangtui hai. Mane mo lahai adim kopi atum mane ne arlo. Lapen komat atum keklem ne. Itum kejor mami abi pu alam itum ave de. Mami longle kenam, tangho mami longle kethi laso alam kali. Itum puji pu abang ke, itum Borjan along kopisi kachiplang bom ma, kopisi chiplang bom ma ke itum ke kachini kenangsot. Lapen itum aphan kachini ma chok ladak ajat asai le itum ta nangklemji seta pu alam pen. Lasi itum damlo adim along abang ke mami amonit aphrang longle kenamtang. Amat ke non abang ke laso longle abang ke bang aso le pusi thijokpo, anke dak abang pine development akam. Sunglor neta pu thekthe-lang, seta dak abang pine development akam klempo pusi mane latum a-aim. Anke isi manghumeme abang ke local atum pensi kacherap lapen local atumsi keklem pu si a-picture ke kapaklang. Karagao Youth Development Committee pusi latum kachi-ir. Amat ke Karagaon Youth Development Committee ke Karagaon along ne dam-etlo, netum damlo committee pen. Tumi along over phone pen ta chingkilo, hala dak atum ke chinine. Chinine pu tangta 100% pen 20% amonit ke chini ta dak ta. Latum aphan ta pilo, aphan along heli ke bat chonilo. Arnisi ta neli ningje-etlo, non ta laso tholilo. A president abang ke Diphu asor. A secretary abang ke Manja asor. Anke lahai atum a-Borjan asor abang ke lahai atum along dodun-etlo ke. Member semper dodunpo. Lason lo. Ai, ajo hem hon pipo. Di, lason mati hem hon, ai mati. Lasi netum ho pu ave pu ave pu kali de, non kaningje ke. Seta lahai along abang netum klempo, netum chelangpo, netum ta Borjan, netum ta chelang. Netum si chelangpo. Lasi la-an anut pa reno. Nani nani amonit ke. Netum chelangpo. Laso a-picture nangpaklang kan ya, netum ekdom border, nangtum ekdom ne, nangtum cheraikom thethedet, ba yak si ako netum nangpabonai nang nalo mati. Lasi labang nangnelo, netum cheraikompo, netum cheklempo. Lake le nangcherapdunnon. Seta netum pen nangchingvainoi. Lapen netum si lead enpo. Non ta ako Dudu Colony alam ta lo. Penang amonit amen a-list nangle-etlo. Nelo. Amen ladak ta poisa kevan ta nap penlo. Lapen hem ke already hum pocket kimelo Naga hem. Naga pen poisa van le. Lason ya ta do. Anke ladak laso along ajurito ne amonit bangkep ne nang a-list nanglelo nelo. Nanglelo. Laso angbong pen sakori keklem ta inut banghini atum do. Hamren laso agriculture along si kam klem. Lahai atum ta do. Halatum angbong si mane kachetontelo, poisa kachethi si he. Non ma nanglebomlo ilitum along ta la. Lasi pini seta non la meeting jutdet ancho, ancho program nelitum anchodetlo te, nelitum adim damji. Lasi neli abang kachiningri abang ke, nelitum kachiningri abang ke Borjan Development Committee pen kachiningri abang ke, nelitum mami aphan machok aphan ke lang select kali. Seta klem nangkok, border cheraikom nangkok, arleng atum ta vangri pu nelitum pu. Vang kami, vang-oi. Seta proper channel pen vang-oi. Nelitum aphan nangche-discuss noi. Nang nahok arong le longle, pan dam seta hadak arong asar aphan langdun dak kamusai no, hol tongbok seta latum aphan nangchingvai damtu. Hadak amekar aphan nangchingvai damtu. Hadak SGB atum nangchingvai damtu. Dak local MAC pen chingvai tu. Ajat akam le klem seta VDC chairman pen chingvai noi. Nelitum ta nonke ajir ding olo nelitum ta, nelitum aphan nangchingvai pon nangkok. Alangtum jongsi kamatha mesen intention nangsi vang puke. Nangchingvai ponnon nelitum aphan ta. Ma vangri pu nelitum puke majok aphan. Vang kami. Seta laso khela abang ke kalidet nangji je vangpo a-picture ekdom kachepaklang abang ke longle protection amen pen. Border kerai amen pen pupo. Arlo ke kali. Kaita kali. Chinilaplo ti mama si kachoklem ma. Chinilaplo. Seta ansi kanghong cholo je. Mane alangtum aning chiru-i ma pusi kanghong cholo. Nelitum ke, lam lo. Alangtum stop nangpo, lahai akam abang stop nangpo. Lasi nelitum ke lahai si kanghong cholo. Nai, ajo tan pitang, anong apre kali dilo lata, itum a-Borjan dilo. Lasi nanglitum social media atum ta he, tardi atum ta, nelitum ta tardi bom. Lo. Lake chokche lap ko longte. Yo si jut kok ko itum Borjan ke. Jakong mati lake ho, jakong ho mati, NOC tok na jakong mamuli mati lake. Oh. Laso abang ke pipedet te pu abang, itu pu abang ke. Lake le gaonbura ya muka gaonbura soi gaonbura. Deh, gaonbura, gaonbura. Hang bom nang mayok abang ta. Di, athe itum ke ho, mati pen si itu raplo mati. Sola abang itum kudu ni alam be. Suhi jakong abang pipedet te. Suhi jakong abang pipedet te. Tarai di kan itum si pilang. Nonke pupar nangli abang si kali te NOC chu-en nang nangpo. Ilitum abang si ari. Jongsi arong along puri dun nangpo te. Oh. Mami ason ke, mami puri lo la, lapu la nelitum ason ke, adung along ke, la, Manipuri atum along ason si chu-en nang nangpo. Arong Manipuri busti ke dini. Lason aphan si kepudam he. Lahai abang chepakeng tha, si itum chunung do la, pini laso KRA atum aphan. Oh, KARA atum aphan, KARA atum aphan. Lalo pini, lalo. Aphan chethanver lo, je itum Borjan Development Committee abang ke itum ke Borjan apharman karjap pakka dia asong mena. Athe nelitum asong, nanglitum chini tahai, mate chinidet tahai, seta nelitum asong ke Mane pu Phom, mane lapu Phom Mongbong lason asong kali. Nelitum asong ke, nelitum registration pakka do, nelitum constitution pakka do, nelitum flag pakka do, nelitum saihem pakka do, lapen nelitum keklem atum an seta nelitum ingthir-et ansi. Nelitum klem pakka, io aphansi nelitum kemang, lapen nelitum non an seta nelitum klembomlo, lapen klem pakkaji. Lapen main abang ke ajat seta elongri apot longle. 1 inch alongle ta nelitum ke compromise ne. Nelitum ke longle aphuthak ke compromise ne. Lasi nelitum kecheng pen, nanglitum ta theklongpo, social media along seta nelitum ningjebomlo, pibomlo. Lapen tangte la, seta keklem nangji ta do-olang. Aborjan matha thek-o apot. Lasi nelitum ai slogan masi duk endetlo, nelitum Miya Bhagao, Borjan Bachao. Labang ke nelitum non ta keklem nangji asai do-olang, lapen isi ning arong abang ke nelitum klem pen 20-30% abang area pen abang ke Miya atum chedamlo. Seta nelitum a-aim abang ke 20-30% kali, 100% nangji. Lasi nelitum dampo, agaonbura along chithi neli ta pidampo, lapen physically neli ta chetongdamji. Kopi kesung keboi lapen kopi konatsi katora si nangtum non ta toitedet. Lasi isi a-deadline enpo nelitum. Laso a-date pipo, laso ateng pen nanglitum theklongpo. Lasi lata isi Borjan aphan akenangsot, akemesen, aphansi nelitum keklemlo pusi nelitum chematha. Athe mo aphi lahai a-Miya atum, mo aphi dak pen damdelo, an an kareng me dak pensi bang lakh lakh crore crore kakomai. Lahai a-Miya atum pulo kedamdelo. Lasi itum kadokave cherap nangpo non abang ke. Itum Borjan Development Committee aphan dak Borjan arat atum ko-or nangpidun nangpo, nangcherapdun nangpo. Lapen kechunchedetji ke, kacherap kachetole dolo pote, kechunchedetji ke ajat asai ta ave, chunveji. Lalo, lapen ke Borda purilok, itum ke Borjan homosti ke. Nanglitum, ilitum chinilo je. Borda purilok ajoine, longle abang ador do ajoine. Penang atum longle kachiraikom amen pen dak mane arleng neta, mane neta border rai nangji. Laso amen, lason amen, lason klem, lason matha pen kong ke. Kali seta arlo abang ke. Kara aphan lagi pudam ta kali. Kara asong aphan kali. Kara along keklem inut banghini amonit ansi neli kipu kangtung. Je itum CM sir nangkachinghon ajoine gaonbura atum aphan isi ajakong pilo. Nanglitum ta chini tahai. Chinilo je longle ichet pen le nonke transfer ji seta, patta le bonai seta, rong asar pensi nonke NOC nangpo. Lahai chepapass laplo, order ta pilaplo itum a-CM sir kachinghon pen lahai ajakong nanglelaplo, gaonbura atum exercise longbomlo laso ajakong. Seta isi manghu meme abangke, hako ko abangke to, nani arong abangke Nepali do-o det te Nepali inut aphan gaonbura ko irlok chot. Seta latum mane ajakong pipi mati. Te irloklo isi arong along. Dei. Lake thang kanahok kali, lason abangke. Seta non abangke Kra pen Kara atum aphan isi mane pidetlo, mane ajakong pidetlo, NOC kipi-un ajakong pidetlo mati. Amat pet tok-un-etlo mati latum. Amat laso pet abangke, non abangke, jo, misuse det asonlo. Athe ne mo he paklar itholo de, social media alongsi damji alam do. Ne kadokave hala Kara atum mane kepu kali. Seta ladak Kara along amen cho-en pen kachoklem vek. Ma lo ne la alanglitum ke pachini amna. Ne la social media along non ningjelo ko. Athe mate lason ta chok ma ne ta kachini ma de. Lake. Gaonbura pidetlo, Debnath ansi, betul. Gaonbura pidetlo. Amen abangke? Biplab Debnath. Biplab Debnath. Arong ke? Arong ke Tila Busti. Borjan lo. Borjan lo. Itu lo. Lake Tila ke dia tahu lo. Kita pidetlo. Lake laso, lake kali, lake alang NOC ketok dulu ya. Kita lake alang pet lo. Jo ke lasonsi. Pet ketok-un authority si pidetlo jo. Lasi labang neli karju kangtung la kipivek atum aphan. la kosonsi kipi longpo ma. Labang ke alanglitum la chokchedetlo pusi nelitum jongdunlo, nelitum Borjan Development Committee abang ke ante lahai abang ke alangtum chepakeng nangpo, tongsekot pen chepakeng nangpo. Athe alangtum ta isi a-committee, rong asar committee lo mati alangtum ta. Alangtum ta IM le pilo. Lahai longri kerai komi aphan lo alangtum ta. Dei, longri cherai aphan lo mati. Kosonsi longri cherai mati. Kosonsi kipidetlo. Lasi laso abang alanglitum tongsekot, nelitum Borjan Development Committee pen alanglitum aphan lamthe palelo je alangtum clarification chipi nangji. So social media seta, ajat pen seta nelitum aphan clarification nangchipi nangji laso kotha. Ako nelitum kachini ateng kote tardi damlo puthe dei. Non non ahir tangpik ta hala longle kejorlo isi abang ke. Anke la